Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 14, kaji 25 kaw nna 33 du hkra rai nga ai. Ngai kaw sa du ai wa kadai rai timung, tinang a kanu kawa, madu jan kashu kasha ni hte kahpu kanau ni, kajan ni hpe mung n dawng, tinang a asak hpe mung n dawng ai n rai yang gaw, dai wa gaw nye a sape n tai lu ai. Kadai rai timung, tinang a wudang hpai let e nye a hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai. Nanhte hta na langchyi nta gaw gap mayu yang, shawng ningnan dung nna hkret ang ai jahpu manu hpe sawn tawt yu nhtawm, shi lu ai gumhpraw law na, n law na, shawng n sawn yu ai masha nga na a ni? Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Yesu a sape tai mayu yang hkan sa ra ai lam hpe na la lu nga ga ai re. Anhte marai langai hte langai hpa baw hka ni nga nga ai kun? Hka kap ai rai yang, hpa baw hka rai timung, bai wa kau ra nga ga ai. Kaga masha wa hpe jaw ra ai arai ni hpe jaw nan bai nhtang jaw ra nga ga ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw sutgan ja gumhpraw ni hpe tsun mayu ai lam n rai ai hpe sadi jaw da nga ai. Anhte shada da kaw kap tawng nga ai hka ni gaw tsawra myit hka mung lawm nga ai. Dai tsawra myit hka hpe gaw tsep gawp lu ap nawng wa kau lu na gaw n mai byin na re. Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpan da hkrum ai anhte masha langai hpra gaw tsawra myit hpe hkungga manu shadan ga. Masha yawng gaw tsawra myit hte kanawn mazum nga na matu shaga la hkrum ai rai nga ai. Chyum mungga hta Madu Yesu a tara lam mung dai zawn sha rai nga ai. Madu Yesu kaw nna hkam sharang let ap nawng daw jau ai tsawra myit hpe anhte hkan sa na saw shaga nga ai. Shing n rai, ntsa lam tsawra myit hta grau ai Madu Karai Kasang a tsawra myit hpe madung tawn da hkan sa shakut ai lam nan re. Madu hte ni htep ai ni hpe matsan dum lama ai lam grau madun dan ra ai lam hpe grau shadan shadawng ya nga ai. Dai majaw, Madu a hpang hkan na matu ap nawng ya ra ai hka gaw tsawra myit hka nan re. Ndai hka hpe Madu Karai Kasang hte ni htep ai hpe sak jaw n-gun dat nga ga law.